Hello, nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws na. Ntawm no ces nws yog kuv ob lub tshuaj. Lub no ces yog lub tshuaj H2O na, yuav ntxiv ntshav rau nej thiab yuav ua kom nej cov ntshav nws tsis nyeem, nej cov ntshav nws ntaug tau thiab nej cov ntshav khov thiab ntshav tuag nyob rau hauv nej lub nruab nrog cev uas nej ua raug los yog hais tias nej ua rau nws sab lawm ces ib yam li cov ntshav ntawd nws doog thiab nws khov rau ntawd lawm ces nws yuav pab kom nej cov ntshav nws tas ntxov na, ib yam li yaj na yom. Cov ntshav khov thiab ntshav doog ntawd nws yaj ua kom nej cov ntshav nws xam na yom, thiab nej cov ntshav khiav tau ceev ua rau nej ib ce tsis mob thiab tsis mob laug na, tsis mob ib ce na yom. Ho los ntawm no na, ntawm no ces yog tsaib tshuaj zuaj na, zuaj mob na, leej twg mob ib ce heev thiab mob duav bị thoái hóa đốt sống lưng đốt sống cổ tej, los yog hais tias mob mob koj pooj pus los mob taub hau cua taub hau suab tej no ces lub no zuaj zoo tshaj plaws li na. Yog hais tias tus hlub twg nej muaj mob xws li kuv tham saum no no ces nej yuav ob lub ntawm no keb hw ces yeej yuav zoo xwb na yom.